Канмалли кунсенче ӗҫлеме пуҫланӑ кӗр парнисем ярмӑрккасенче хула ҫыннисем 43 тонна яхӑн ҫӗрулмипе ытти пахча-ҫимӗҫ туянма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрпа Канашра, Ҫӗмӗрлере ял хуҫалӑх продукцине сутма 20 ытла лаптӑк уйӑрса панӑ. Тӗп хулара кӗр парнисем уҫӑлнине юрӑ-ташӑпа уявларӗҫ. Пахча-ҫимӗҫ туса илекенсене суту-илӳ вырӑнӗпе тӳлевсӗр тивӗҫтерсе хула ҫыннисене ял хуҫалӑх продукцине йӳнӗрех хакпа туянма пулӑшасси. Ҫак тӗллевпе республикӑра 10 ҫул ытла кӗр парнисем ярмӑрккасем ирттереҫҫӗ. Вӗсенче пахча-ҫимӗҫ, йывӑҫ-тӗм, пыл, консервланӑ улма-ҫырла тата хатӗр апат-ҫимӗҫ туянма пулать. Хӑтлӑлатнӑ павильонсемпе пӗрлех ярмӑрккасенче машин ҫинчен сутмалли вырӑнсем йӗркеленӗ. Ҫак майпа усӑ курса Патӑрьел районӗнчи Егоров фермер 5 тонна ир пулакан ҫӗрулми илсе килнӗ. Ку Ред Скарлетт, хӗрлӗ картошка сарӑшли ӗнтӗ. Питӗ тутлӑ. Килетпӗр, тата картошка кашни кунах кӑларма пулать. Урожай пур. Пӗлтӗрхи запассем пӗтнӗ, вот ҫавӑнпа илес терӗмӗр пӑртаках. Вот пилӗкшер кило, халь как раз картошка хамӑнне кӑларма пуҫлатчен. Пире ҫитет вара. Хакӗ 12 тенкӗ питӗ лайӑх мӗн хакӗ. Магазина илес пулсан 22 тенкӗ. Вӑрмар районӗнчи Алексей Захаров кӑркка какайӗ сӗнет. Паха та усӑллӑ аш хакӗ туянакансемшӗн илӗртӳллӗ. Фермер хуҫалӑхӗнче 500 кайӑк усрани те пулнӑ. Кӑҫал грипп алхаснӑран вӗсен шутне чакарма тивнӗ. Тухтӑрсем хӑйне ҫуллӑ мар какай ҫиме хушнӑранпа Алексей виҫҫӗмӗш ҫул кӑркка ӗрчетет. Ку енӗпе Тутарстанри пӗр фермерпа тачӑ ҫыхӑну тытать. Вӗсенче молодняк килеп, вӗсене живой кайса пара, вӗсенчен мана уже ман готовый раздел туса парса кӑрккана. Мана питӗ удобно, потому что 180-па илеп, например, 180-па кайса парап какай. Ман кӑна тӗрлӗрен хаксем. 120 тенкӗрен пуҫласа 350 тенкӗ таран. Хаклӑ ыйтмастпӑр. Магазинпа танлаштарсан пӗр 25-20% йӳнӗрех пирӗн хаксем кунта халь. Юр-вартан, аш-какайран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ, пыл. Ку павильонта республикӑри темиҫе фермер туса кӑларакан продукцине туянма пулать. Вӗсене пысӑк лавккасемпе супермаркетсене кӗме хӗн пулнӑран пӗчӗк хуҫалӑхсем кооператива пӗрлешнӗ. Туянакансем вара ассортимент паха пулнипе кӑмӑллӑ. Пирӗн кооператив тӗрлӗ районти 20 фермер хуҫалӑхне пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсем продукцине туса кӑларма пултараҫҫӗ, конечно, анчах та сутма вӗсене йывӑртарах. Пирӗн кооператив «Деревенский дворик» шӑпах вӗсене продукцине вырнаҫтарма пулӑшать. Ҫак ярмӑрккара, сӑмахран, тата сеть магазинов «Деревенский дворик» лавккасене уҫатпӑр. Илтӗмӗр кӑрт. Ӗлӗк ялта ҫав кӑрта тӑватчӗҫ кӑмакаран топленый молоко тусассӑн. Тахҫанах ҫисе курман та, ҫавна ҫисе курас терӗм тата. Тепӗр эрнерен ҫӗрулми, кишӗр-сухан, чӗкӗнтӗр сутакансем самай нумайланмалла. Кӗр парнисем ярмӑркка юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗччен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Екатерина Янгалакова.